дай Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хила цунна, оцо цунна иза халифа волчу хенахь, оцу метте Ӏабдуррахьман бин РабиӀ, Салман бин РабиӀ бохуш ши асхьаб хьалха а волуш, тӀаккха Азербайджанехьа, Дагестане кхаччалца асхьабаш хьа чу баьхкина, тӀамаца хьа чу баьхкина уьш цигара. Цигархьа тӀамаца даьржина дац бусалба дин. Нохчаша тӀамаца дин тӀе ца лаьцна. Нохчаша шайга хьан ховдийна долуш долу хаза дош тӀелаьцна. Делан дош тӀелаьцна цара. Иза ву нохчаша дина. Цунна дуккха а, дуккха а, дуккха а доказательстваш ю, далилаш ду. Ткъа царех цхьаъ масала ялайо вай. Иза вай мохк оьгӀаз волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнан а волуш, Хьусайни а волуш, Ӏабдуррахьман ву иза. Билал асхьабан тӀера вахьа йогӀуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера вахьа йогӀуш, цунна тӀера Жабраил малайк, цунна Жабраил малайк а велла, Дала Жабраил малайке я молла кхайкхар дӀа Ӏамадайта аьлла, вахьа йогӀуш йолу молла кхайкхар зӀе яра и азан дар зӀе. Силсила хилира цунна ижазат, ижазат елла цунна суна. ТӀаккха шен зӀенах силсилату захабийя, цунах дӀахӀоьттина цо. ТӀаккха бисмиллахӀ а аьлла, шен могӀара тӀе таӀдина долуш. Шуна цу тӀера юкъе цхьа хӀума дийца волу со. Оцу Билал асхьабан тӀера виъ да валахь, кхо да валахь, виъ да валахь, я пхи да валахь, гена воцуш, лаьтташ, Азхарехьа молла кхойкхуш хилла, Хьарису Шишани аьлла, лаьтташ нохчо. Оцу зӀенан юккъехь. ХӀинцачул 1000 шо хьалха ду иза. 1000 лет назад. Нохчо ву Хьарису Шишани аьлла, оцу зӀенан юккъехь лаьтташ. Цо, пайхамар цӀийнах волчо, куралла еш, шен зӀенан юккъехь нохчо ву бохуш. Вай, тахана, и дукха дуьйцуш дерш мила ю шуна, ваххабисташ ю, яъни, язычник. Язычник дера хилла, иза мила ву ца хаьа, иза и къамел дуьйцуш ша. Иштта цхьа осал къамел еш, шен къоман хӀума, шегахь йолуш йолу нохчалла. ТӀаккха стаг ву нагахь санна, иза тергалъеш яцахь, иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннат тӀехь вац иза. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къам дезаш хилий цунна хилла, шен цӀийнан нах безаш хилий цунна хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а веана цхьаммо, аьлча, хӀума йохуш Ӏаш болуш, цунна хьалха батта а беттина, муьлхха а бийцича, цо ца беана иза. Ша ца бо аьлла цо. Хьарам бу хӀара бакъ аьлла хаьттина асхьабаша. Хьарам бац аьлла цо. Хьарам бац. Оха бууш бац аьлла цо. Шайн махкахь, шайн-шайн Ӏадат дарий, оха бууш бац аьлла цо. Цундела цигара хӀун хьадолу? العادة محكمة. قاعدة شرعية, шариӀат къаӀидат ю, Ӏадат шен тӀехь хьукам деш ду хьуна, Къуръанан, суннатан дуьхьал мел дац. И далил доху хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала воккхуш буй санна, ялсаманчуьра буракъ ялийна, Насафи бохуш волу Къуръан тафсир муфассиро дуьйцу, 40 000 шарахь йилхина буракъ яра боху иза, пайхамар везаш. 40 000 лет ялсамани чохь йилхина буракъ яра боху иза. Насафис дуьйцу иза. Оццул чӀогӀа йолуш йолу иза пайхамар везаш йолу буракъ. Цхьаберш бовла тарло иза, хӀора дашна кӀел ма бу, и нах иза бала белла, сахьихь ду я сахьихь дац. И сахьихь далахь, и сахьихь дацахь, цхьа хӀума ду и сахьихь. Мутаватир хьадисехь, ялсаманчуьра буракъ ялийна хилар ма ду сахьихь, дуй? Ду. Йодалуш ма яц иза, яций? Дала амру дина хьаялийна буракъ иза, Ӏакъидат жайнахь догӀуш ду иза. Оцу тайпана йолуш йолу и буракъ, ша Байтул-Мукъаддасе цунна тӀехь дӀакхаьчча, дӀатесна цо яхьа-яхьа цунна чу. Хьалха цунна дуьрста. ХӀун тесна цо? Йодалуш яцара. Ӏадат долу дела, ша тӀехиъна долу хьайтӀа даса. Цундела вай йоккха истори йолуш къам ду. Йоккха истори йолуш. ТӀаккха хаза гӀиллакх долуш. Тешаме къам ду аьлла, вай ворхӀе дуьйцу цӀе яхна долуш. Ӏарб махка дӀабахана болу болу нохчий, Ӏарбошна юкъахь нохчий аьлча, цу эггара хьалха Ӏарбошна цу гуш долу сурт, Иракехь берш, Иорданехь берш, Сирехь берш, Египтехь берш, бен дац хӀума мичча нах хуьлу. Цу эггара хьалха стагана гуш долу нохчочунах лаьцна долу сурт, тешаме ву иза. Цунах тешна хӀун адам хир ду аьлла, иштта сурт хила хӀума шен.